Kulumakli siya lesil litakwa Jesucristo hoy si baom San Mateo. Ches tsaman ut keko kere, ches siko kutetaw, ches pokok chirekav utatev cheru, ches panak ches hunili na tsaman na kulo, lina sikok na tawo, utina pokok chirekav na tev cheru. Makwang tabi hunak ere la es tishpanuain, kuliralal tishpatskwa, tishkerach hunak pekre, utkutis hunak skar, makanti tabi tishkere. Hukan utan, kuila esti moko chabil esta, mekinash keba li chabil si matan, re leralal eka. Patohata chik le chushel chukwa, inga tishkele kashal chabil re, linike tsaman kchiru. Hochinal honimal literach, rachnak tishpano ere leras eritzin, chipano akakwila esh reban. Chipanakana inch yalal li chakra, ut ebli profet. Ratin likakwa Sao kajolat kakwa Naktansyal kitis kakwai Tuate atasyak at kakwa Stakikis beilit yuan Testamento tiro aquabe Mes kauslag tikerati Utla esikat desukwa Kat kakwa Kageas kakwili kacho Katikak tasyak lakake Akikita kwang kolbain Palati sa kabe Likukuk tesnieratine Ocharus teos